Sotoni yak rombai Romdi ni yak Romdi ani yak Hamjwk mani habaro tanglai Ini naga ipu nai na changpo Tabo hingga singno ko tangsinai 자동 속도 나지 오마이 근데 자고 있고 이런 거 하자 뭐 바나나 고나와 오글로 갖다 줄 거 가나 이거 박사 니 놓은 거 아무 프로블em 뭐 이런 거 Hello guys kita mau ngorok sama jonggo ngorok hai wah hai mo rugi jonggo nong no bobu khnai raja pakai hangke patok nunai bom hykhe raja ni rong nang patu bobu khnai raja pakai phurungnai cheda tabo hangke naidi ko bukhnai raja ge hykhe bukhnai raja ya phurbo ma hai bukhnai raja phurbo ma hai ni rong nai naidi hangta phunoga no bukhnai rama se 70 taka karugo ajagata cái con cô lo có cái bát là cái tuy hay kìa cái này là gì phụ cái bùra hay nó bolong cái này cút thuốc như bao cái keram hay nó người ta cái này là ra cái sao một tu hay nó hay đã nó này cho anh ta bố riu riu nó bini cái này là ra kìa bữa cái này là ra cái bữa tới ông hay này đi có một cái bữa này là gì bữa sau bữa này thuốc ta bữa này là ra cái nấu cái mà cái này bữa này là gì cái bài này asal cái kolam thuốc Aku kita, kok pragar bisa menghadir atau yang sangat, kita orang bentuknya rawat kita. Tapi mungkin singno ko tangsinai, tama. Nadian besayan besok maya kaya bitirok logo cari pai. Mau hai besayang mana ba, te kucingnya tongsi. Sotoni yak rombai. Romdi ni yak Romdi ani yak Hamjwk mani habaro tanglai Tôi shire koplong ga dai shire Besok ani besayana kiar khai cheman Horobo bisnaro poprawoi mutu tamni hinke ang mobono bujo जेफोर बिनि आगि सरि हामिया ताम सरि बाइट बिनि बाइट चेनो बिनि यासि हाबो यासि जय थागाता गाफ्रोबो 2-3 मास पर्यन्त माइरो खसाइ साइमालिया रिचुम सुइमे आफरां बनो हेल्प खायो इनके अमां सामानि कारण कांके अमा हाइकेनो सों ताबु आं सरि हामिया सा खामियां दंगो बानो हेल्प खायो हेदबा याबनो ता बिहिगु साइ तामनो हिनबा बिनि जरा काहामपुरो sorry bini jora hamia pura ang tongnai ani jora hamia pura ani bosai tongnai omana sung bihik bosai hedba teta monang lai bosung sungkurei bigra phano sung kisa misa omahai ke hamjwk lai tonga eba help khai tong khangke basma sini happy heda ani bu jotono no dibor kaham tabo khangke basi sorber ja asga satung thustini kya Oma, tungmani. Aji satung busuk tung aja. Oma yo. Hello guys, kita tabuk nge korok songi jonggo. Oi. Kamera orok hai wahan mosdin khanya bagai rugi jonggo. Mama sedang bagai pias. Ang kanya ko, siya rin masa tog ro mo taparo tog dai tong su. Oh ko ba? Hot kare. Ay, kalang thang sila no tin chama nang thani. Kolom jama nai di tok tok tong go. Ta bang la sakla. Nung ta khapla cha jan thapaw hab ri ka. Ai ma se kap tong su. Tui hai kai ko. Các khaya ba khaya con khaya khaya to các hệ sang là nữa bin tông các khaya tuy hay mà chơi chơi gì có ăn bữa sai khné là gì bữa khné là giờ bữa tới nào nào ba tua phun lên xe đây có khné bữa sinh lo khá ta bữa khai yang nó halal thì khné 对。
Bukannya oma mau kamu botre bang mana gede? Binte bo. Botre yang suka nih. No sari kaham guys. Tabuk mungkin. Hai nok lawo sari pan satung si bui tong kumbuk kango kita misa. Tabuk mungkin hai sari go kita berai tong. Ang tini kaisa kok sana mo jungan nido sing buri rok kaijak pai ka hangke ba mo problem phayo no khong gistiwo hindi bwsai to problem ma mo hamboi sing thang mano satung suka gabon bagui no jotoni kaijak thaga ngai jotoni life no problem phayo do hamjwk bwkwrajwk onek no difference khai sing walai ma phayo hingke baksa hingke hamjwk no sak nangya hamjwkni kok no buini nog thangai kok sawo o kok samani ati chokolok samani chaya klayo hamjwk rok te basi hamya srungmani klayo ning phurungna hingke hamjwk no nogo phurungni haideba buino sawilini hamjwk rida rungno ba omono ta kaisa kok sar thata han kite nokhlabe nadian mo khang bothrai thaibe mani bothrai thaibe suka an mo khango ba abon sawo जों hamjwk no bujokna phurungnani hingka hangke hamjwkni kok no buino ta sadi judu chaya singui to hangka ni hamjwk nogono phurungdi nogono bujokdi hingkai te kisa slai rungano hne ang khaklayo ta baksa nugo hamjwkni kok kicha micha walai hangkai no buino pinai homa tini baksa ang kok ta khoroksa borokni kok sachiwa nang khoroksa borok ta bini busla bai bini hamjwk ta nukhungo ta hamjwk bai bini buslani kogno saikna chon bini buslano kamro khaimanu kangka bini khayok podo bini hamjwk kamro khaika hangke khaidi nong nukhungsi bela omo hai henei chawota bujogota ga jefru bini hamjwk kichamisa sori hamero klai noga sugai leng tong khai ba leng jaga busaino kam dai hangkai busaino kam khaimanu kangka waga dari manu kangka nok pharmani nu kangkai kam khaimanu nu kangka bukhayok jago ngai nijini hamjwk ko tangle amo different khai basin ta sang kaisa kok sungando tabuk sung hamjwk eba bwkwrajwk tongnani hingke sing nogono phurunglai nangya deba haida buino sawoi ni hamjwk rungno sala bunya sawai kon runggo haida boi banana konawa ukulogo tapsi kok sana ga baksa ni nukhungo amono problem mungi tongo hamjwk bai bwkwrajwk tongnani kosto haida ba nago nijini hamjana ba nago sa sai bujugdi buino sama bai buino kok sagate hamjwk sagate buino se kok pirsiwa abono khanawa nong no kasang bujungna nangta abono an mote hengkai ha nok ba bahayang jak saimiya angkai mane nong ne borong no sana nangjak ta nogo no bujungna nangjago hamjungna na baksa ni mokong no saje phano ngai tongmano haipano kubui kok no sung hamjwk rok bo baksa hamya tongo haipano moang hamya ma sanai kaham no ma sanai haidwa bwkwrajwk rok bo joto no sayang baksa bwkwrajwk ekdom kaham tongo hamjwk nai tei hamjwk bo baksa bwkwrajwk no hamjwk nai omo bo tongo haidwa joto borok to borok eksoman nungmana ba abon bagui sawo hamjwk sayang tongphano bwkwrajwk sayang tongphano hamjwk bo bwkwrajwk ni kok no buino ta sadi bwkwrajwk buino ta sadi haidwa dagai phunai na changpho yang khanya ji ang dal chong tongman do dal kha ruge akoni kari khata ang gowa ramase karai boksa karai kita khatsa dal kha to khamli ya yang khami kon mo sidang khanya baga mi khon rugi tongo ngai tini horo honi item mui hinga ke mi khon mo sidang te dal bo dikhai chasina mai thai to mui pa karo bok serika yang khai bun kaka wai phunai le tong good night message Good night. next video malanya okay tinin vlog aruna tata bye bye Jara logi tongman bagai bele ke hambai next video malai